Dan bann mo, ena miltip lizaz, boukou lizaz ena. Dan sa bann lizaz la, ena bann lizaz ki amenn dan paradi pa lontan la. Parski enn dimoun dir la ilaha illallah. Mo sa, pa mo sa. Me enn dimoun li swazir pou ador lot ki Allah. E li dir sa. Mo mem sa. Words. Ena mo ki amenn so propriyeter dan paradi, ena mo ki amenn so propriyeter dan lanfer. Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, bann la trouv li, premie kalif de Lislam. Wit laport Jannat pou apel li. Bann la trouv li pe asize dan bor lari, li atrap so lalang ant so de ledwa. Bann la dimann li, kifer to pe tenir to lalang dan to de ledwa? Li dir, sa lalang la, mal servi, li kapav amenn so propriyeter dan lanfer. De mem ke sa lalang la, bien servi, li kapav amenn so propriyeter dan Jannat pa lontan la. Mo. Sa mem koze nou dir, zis mo. Nou dimann Allah Taala dwa ki li donn nou lafors, pasians neseser pou nou kapav koriz noumem. E nou dimann Allah Taala dwa ki li fer nou mor avek iman, ki li protez nou kont pinision dan kabar, kont dife lanfer, kont pinision dan lanfer. E nou dimann Allah Taala dwa ki li pardonn nou tou nou bann pese, li sanz nou bann pese an bonn aksion, ena zis li tousel kapav fer sa, nou dimann avek zis li tousel.